1100, валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали гелейик 1138-нчи гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بادروا الصبح بالوتر. Сиз алгъасагъыз, дей, къара, Пайхаммар бу гьадисде. Нече гьадис чакъыргъан бизин, а биз шу намазны бирев билме де билмей бар экенин. Бу гьадисде айта, алгъасагъыз, дей, эртен намазны алдында витру къылма. Айт, бираз тез туруп, бираз чалтайланып, намаз чакъыргъынча шу бир ракаат витру сама къылма къарагъыз деген. بالوتر. Сюйсе бир, сюйсе уьч болсун, шу витру намазны къылма къарагъыз деген. Ондан къайры бир дагъы англашыла, витру намаз, сен эртен намаздан алдын турагъан хасиятынг бар буса, намаз чакъыргъынча, шону болгъан чагъы артда къылмакъ яхшы. Шу эртен намазгъа ювукъ болгъанда лап последний намазынг болмакъ яхшы дей, эгер сен турамусанг. Амма турмайгъанынгны билемусанг, эртен намаз чакъыргъынчагъа яда гюн чыкъгъынча, лучше заманында къылып, гече ятгъан яхшыдыр. Гьали ахырынчы гьадис. والحمد لله رب العالمين.